Yango bazar digi phalainya hananya phailaima do anang tibai amse satung sangseng hotacha bazar malati shawang gangga tamangkha amse ke wati bthai kotoma bur kha wawi rekha bosakse shiwi thangbai jo mane pura to shile shibrum sabram thangbai ta jung pura speed ore chalok phaile yang gang ka ba ga dogano phai strapsa feno tongese riran siri siring thangjo amse ke wati bthai tor khatini ni hingke nong no dogano bo phaijak bari phunuk siwan hanai ko sago bangbai phunugoi tongo kchago kormo bai kwkhrangni bthai berjak omo o jaga hingka swnaya tangi hingke tabo wati bo hai thangmani bagai sarik bozarang na diba sal to manakhe he engjak no do light bale bwsuk na ba he diba hingke norok oboni photo rok kaham ke naina musungkha hingke ano screen o number jago whatsapp o message khaimano photo rok nai iko nai di mane ki video kaham kapan sijak yang mana he dan mana kepni kepe oro hingka hingke net slu rok hingka hingke teo video video sijak yang hingke bethai kaham ke naina ni bagai norok ano photo sani mano iko screen ani whatsapp number oi rekha tai norok jara phaioi pai phai nyamu chungai rok mokol bai thang bai nyamu chungai rok bahai nai phai mano ani location hingka hingke khumuluk dungmali bazar o hingke jara phaijak tung phaijak thung o jaga ni borok tung hai di bana dugan to jaga kungman tong ke ang saya ke saimani ni bo ko ya hai di bana bo number ang tongkha bo jaga angai tongkha bo floor angai tongkha hingke dugan ni full details nong na ang video bo khlai rwano norok jara ano call khlaiei maya rok somoy angai tongphano direct dugan no hapai mane jatke hingke norok video no paithak jora nai tongdi naidiomo hingka hingke phanto color o golden color bai white color ni bthai berjak bthai bo amse ka naithoka bo kcharo rubi khlaiei khumulung dungmali bazar phaike o mahike sengtan laijak rai kchak tei rai kosom nugano hingke norok abo haike phaike hingka hingke suja phaike hingka hingke norok ni debra phasingo khel khlaidi ko video ni bisingtwi kaham kan phunukano gani banner rok thepa bai sugya ko bla haike nong no phunugoi maragra sinai ke dugan kaham ke sinan bagai iko naidi nong no ang red round khlai bori rekha ro nan dugan block b stall number 127 hingke norok haike no nugui manano hingke jefru banner rok thepai complete link nai afro nong no taisa hai video ko tala update nai ta do ang hingke ta kaisa kong norok an dogano thangai habinani bagui bo belai khini ji an dugan tolao no siri tongoi ko kjatui norok habi thanga hingka hingke duita siri maka o na dugan hingke to first floor o block b 127 stall number hingke yaba haike no chung truk kawi thangmani yagulo hingke tabui ko nai do yagrang nain dugan haike no iko ani dugan malai yang ni yagra o puila iko monan dugan hingke confusing ya tui norok iko saka bo haike khel khlai nai mano block b 127 number tabo hain nong no phunugo nai ekdom kwkhrang kwthango kormo bai khoyari ni bthai berjak omo naithok suka nai di norok bthai bo ang naithogun sapano norok bo to nukhna naithok sidra hai di bana hingke omo jara kinya angoi kanoi tongnai rok kani mano mehendi puru rogo belai khe naithogo tam kinya ye he di bana ala naithok jaka ka ta abo janja saise na nya ya ganai ne rom kho mauve color ro pink color ni bthai berjak omo kjaro kisa bthai koto mane asu botoria hain tomro khlai nai kinaro hangke songko bthai jak omo bo naithok jak suka ang songko bthai min soi songko ni no bthai je do angkhe u khumno kisa koisi ba abo hai type nangjagai abo hai ni samani se konrok nokhna jara ri gnai tangnai rok tori gnai ni bthai sini na hai di bana kanoro comment khlai sadi ori gnai ni bum bthai ni bumung tamo ge norok phai nai phine hangke bo nai phai manai mokol bai thango hangke type nai thok bai do photo video hangke sanaya je kono ri gnai kari chumoi sadugoi na hangke tai mojango chini buri rok to hai di bana nai dio bo hangke simple khlai ko furo kwkrang bai kjak ni bthai omo na hala video hangke sijak liya photo rok norok tai bo kaham ka nai musung tong hangka ang photo rok bui ro hanai hangka wadi bo phai thanjak ni sarik bo sal hapna nai mani bagai sal mona khe he nongoi tongkha mo hangka nai nei di polasa sama thai bini bo haino blouse subjak bo tongo subjaya bo tongo kan norok anu kulugo kwbang man nugui mankhana blouse subjak bamsaga stock o kwbang man norok jara emergency phaiye blouse subjak rok nangai tongkha anoro je hamjang mane available nai manai do 100 200 ta ni bara subjak top rok akorok pura hingke norok phai visit khlai nai phai mano hingke video ni bisingti hingke norok ase color chena je gya ko je no kha naithok je pa nungi mano he di bana bai thango nai khe sai mano omorok jori rok tongo do haiben je sija gya nai di ko bisingo ri roi pet rok subjak belai kheno naithok hingke norok no naithok sapan norok sai mangalak phai bo nai phai mano hingke nai di om hingke ekdom cream color o baby blue color ni bthai berjak hingke an manai no khe kanroi nongno video khlai phunung nai di ko kan khang ke sitai banai thok hai di bana aboni blouse piece set tongo hingke blouse to subjak ya ba chungai kori gnai bere kutu simi nongno kani phunung nai tini eri gnai rok no kanai akui nai thok nai khang ke nai thogo haino thebjak nunga bai sia mokhe to kwkhrango kufurni bthai berjak ombo belai no nai thoka matro bo tai duita no tongsio jara nanai rok hingke nai manta gangka asuk stock o kri himakok si hingke jara muje segangnane bono manchi nai ang nongno advance saireka karon norok baksa belai no hamjagai na bai khang hingke baksa hingke mai angai
sanbla bai tai bufro stok sokpanya hini abon jena na hani wan sok tongnai rok dati fatfat na di haita ar ta ke sakong nog no sana sepok tongo kok sate sate mujumani di rekha keno rok jara phai pai pheme rok bo video ni bising tini hamjagi tongkhang kangke post office tin rok na hari mano post office tin har kangke norok ni nogono rignai thangi soginai hingke naine diom to khoiri kala naithokmani sana sa hamli ang naithokon sai tongpana norok bo to naithok jan nangna he dibana gangke an mokol naithok jangmana naithokni mas omo hingke tamarongo gulapi ni bthai berjak belai naithokmani bagai video hingke sunai singjau kha bo hingke omo hingke bri sikli rong ni sob se hamjakungmani bthai tai color kufuro gulapi berjak hingke to tai sana se kokori khe nongno tini joto phunukmani blouse set mamang goro ni bisingo norok chajangma tongkha dam singui naimano gangke norok post office tui nana hingke bo nahari mano hingke jara phai pai phainai hingke bahaino location manong no saireka phai pano pai phai mano naidi kobo hingke polasa sama thei mov color ro gulapi kormo tai kwkrang ni hingke tokni khlaiei khwtwng surjak tai kaisa haini haini diom bahaino naithok suka tamarongo phando color ni bthai berjak kankha hingke se naithokmani saimano norok tei bo kuchuko tokoto beri naithok kankha tei musangna he dibana jeng beri chikon rok samsuk rignai thepa kangke norok bo naithok jagui paibai hongkangke ba naine dio jagani bisingo bo joto blouse set gnamang belai kheno comprise rui tongo norok hamjagui tongkha hingke ba screenshot dohodi ge hamjinge pano dam rok busjor tei choliui tong dam kom hani saunong no to angke busjor tei kom saimana mo chungkha hingke bo norok ano screen o ani whatsapp number ri rekha jaga message khlai mano orange color ro kwkhra hingke tomo to sana se kokri khe naithok langmani kaisa no tongsiu obo baithango hingke tai bechana mamar omo hingke phantok bubarango kufuni bthai berjak bthai to naithok suka blue color bahaino hingke norok ba hamjangma tongkha hingke screenshot dohori mano tai dugan bo to nongni bagui deli no khula tongo hingke sunday rogo simi se kisa 12 jora rok off tongnai phungni hoite tang hingke jingto church rok hoya boni bagui haipano chini khumulung dungmali bazaro christian kubang ni bagui nai joto dugano off ma haino koekta rok sa haino waishu khulukjak hingke norok sunday o simi sarik rogo phakya hingke janaita sariko yai ko bartan poreta hingke tai onno dino hingke to norok ko 10 ta laiei yang sarik ni 5 ta jora jefro pano phai pai phai mano hingke amsuk ni bisingo norok no joto bkhani kok to sabai maya riganai bo naithok jagui tongphano baithanga nong no funugui maya video ni bising tei ma funugo heri bana norok bo video ni bising tei nai hamjangma tongkha ba no screenshot roi rohor mano hingke nong no ang funugmani thangnai video rogo riganai hingke no ano koikha bai ekdom kaham ke gana khe back camera bai video khlai funuk di chama thei no hini sawai ko nai di sikla chama thei gulapi o kosom kormo o blue kufuro kwchak hingke amo to tak borok ni do hingke comprise roi tongo norok jara nana muchungnai rok bo nai mano kamsing ni bisingo bo tati ni tongo ikomo hingke tabuk last phunukmani chama thei amke tatni to blouse set mamang rok blouse sara nana kham nai mano blouse set nana kham nai mano nong ishari gna kangsa nana kham nai mano goro ni bisingo norok bo sajangma rok tongkha hingke screenshot dohorei booking phan khlai toni mano sky blue color nai suka angulapi berjak no joton chnai thokhai dibana rignai to kuno sitra mitra pitra sitra ni kuno kusgri kankhe thepa ka hingke joto nai thogo hai dibana joto no janjago thogoi janja mosangai no nawo hingke location to norok agi phaina ningka hingke bejal jago ambo bara nogo tongmani ba hingke tabuk hingke chungbo dugana hangka ba hingke abano tabuk norok phungni 10 tan theke 5 ta jora jefur pan phaima ka ba haita amkha to color rignai bodo blouse set no tongo polasa sama thirok bo nongni bagai dam kom khane roi tongo hingke norok naithok jagai tongkha hingke naiman te kaisa ko mura sing rignai rukuto blouse set bo polasa bthai roi takjak polasa sama thini haike no hingke norok nangi tongkha hingke video ni screen number jakti kwrang mano taisa hainai sernai jara post office te nyana rok nai mano extra delivery charge 80 taka hingke 80 taka rang bani norok ni nogo rignai thangai soginai hingke norok full details type kaham ke saimana ni bagai screen o whatsapp number jakti kwrang man